Salamo e tolu se fulu. O loo vivi atu ta vita ia Yehova. A wā ua whaolaina o ia. O le salamo, o le pese i le whaolufalenga o le fale o ta vita. Yehova e, o te vivi atu ia te oi. A wā ua e whae aina au. Ua ele tuina atu ye ua ita mai ia te au. Ia lantou mimita mai ia te au. Yehova e lo ua tua. Na oua langa atu ia te oe. O na e whaamalolo ina ile o au. Yehova e. Ua e avae ia te au aile tuunga mau. Ua e whaolaina au, ne i o ua luifo i le lua. O outou nā o na tangata mi o atua. I outou pepese atu i a Yehova. Ma i outou vivi i pe amana tua lo na paia. A wao na toa saa ua se emo le mata lea. A olona lo fatu noa o le ola lava lea. E afea nele tangi le afiafi. A o le alanga fia i le taiao. Na oufa i atu lava au ina ua o manuia. E le whaanga e tia ue o i le whaavavau. Yehova e. O loa lofa lavana e whatu mawina i le malosi lo umaunga. Ua e liliu e se u fofonga. O na o atu vale ai lea. Yehova e. Ua o langa atu i a te oe. Ma o ai o yantu i a Yehova. Se a lea o ngā o lo toto i lo waluifo i le tunga mau. E vivi i ele i a te oe. Pena whaali atu ea lo whamaoni. Yehova e. Ia e whaafufonga mai. Ma lofa mai i a te au. Yehova e. Ia whai oe mo ufeso soani. Ua e li ua lo tangitu i le siva. Ua e tala e se ina lo i e tala. Ai fusia au i le fia. Ina ia pese antu i ante oe lo umamalu. Malele mapu. Yehova e lo uatua. O te vivi i antu i ante oe. E whaamavau lava.